Аԥсны амиграциатә маҵзура анапхгареи аусзуҩцәеи шьыжьнаҵы рмаругақәа кны амаҵзура акәша-мыкәша аилыргарақәа ирылагеит. Агәамсам рыԥсеит, аҵлақәа рбыӷьқәа еизыргеит, амҩахәасҭақәа алызго аплитақәа ршәит. Ажәакала, ара ааигәара иҟоу аҭыԥ ахаҿра арԥшӡара нап адыркит. Гәаҳәарала ҳазнеит, ақалақь инхо анхацәа зегьы, сгәы иаанагоит, иахьа ҳаидгылоуп. Иаҳрыцқьеит, иаҳшәит, иаҳԥсеит, ҳаус ххаҳәо, ҳнапы халаку, хымԥада, еиҿаҳкаауеит. Лассы-лассы еиҿаҳкаауеит, иаҳрыцқьоит, ҳаԥсҭазаара абжакыра имҩаԥысуеит. Убри инамаданы иашоуп, ҳацқьаны аус ҳур ҳҭахуп, насгьы аиҳаракгьы ҳколлектив аҿароуп. Аҿар еиднакылоит, гәаҳәара дула ҳазнеит. Амиграциатә маҵзура аколлектив аџьџьаҳәа еидгыланы арыцқьарақәа ирҿын. Зегьы еицҿакны иазгәарҭон ақалақь арыцқьара иазку аусмҩаԥгатәқәа даара иаҭаху акы акәны ишыҟоу, гәахәарылагьы ишадгылоу. Ари еиԥш иҟоу аусқәа хымԥада имҩаԥгатәуп, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, ари ҳаибаҩ ҳаҩноуп. Ицқьаӡа, нас, ҳаҩнаҭаҿы ишыҟоу арагьы иҟазароуп. Хәыҷы-хәыҷла аус ҳуеит ҳхала. Амахәқәа роума, абӷьыцқәа икаҳароума еизаҳгоит, нас абраҵәҟьа иаҳрыцқьоит. Ацқьара амш рхы аладырхәит еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ахәаахәҭра аглыхратә палата анапхгареи аусзуҩцәеи ахақәиҭра ашҭаҿы арыцқьарақәа ирҿын. Идырхит аҳаскьын, ирыԥсеит, икаԥсаз абыӷьқәеи агәами ықәыргеит, еилырхит аҵлақәа рымахәқәа. Апалата аусзуҩцәа рыбзоурала ашҭа ахаҿра ырԥшӡоуп. Иахьа ақалақь аиҳабыра иҟарҵаз ааԥхьара ҳацныҟәаны, аӡәк еиԥш ҳаиҳабацәа ҳаԥхьа дыргыланы, аколлектив, аҳәса, ахацәа иҟоу зегьы еиҵәакны иааны аус руит. Аиашазы, иҟаҳҵашагьы маҷӡамызт. Иуҳәар, аиашазы ҟалап, аҵыхәтәантәи аамҭазы ақалақьгьы иаҳа иазҿлымҳауп ақалақь арыцқьараҿы. Араагьы анкьа аҵкьыс иахьа аилыргара мариахеит, избанзар, ақалақьгьы иахәаԥшуан. Сара сгәы иахәеит, саргьы сшыхәыҷымгьы слопатка кны аус зуит, ҳаиҳабацәагьы пату ақәырҵоит, иҿыцугьы ҳамоуп. Иахьада ицәырымҵыцгьы ыҟоуп, убригьы ирбап, ираҳап. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахақәиҭра ашҭа апарк ахылаԥшра, ацқьара рхахьы иргеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны араҟа иҟаҵоу рацәоуп. Амҩахәасҭақәа рҿы ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵоуп, алашарбага ҿыцқәа ықәыргылоуп, атәарҭақәа ргылоуп. Ажәакала, есышықәса апалата аусзуҩцәа рыбзоурала ахақәиҭра ашҭа акәша-мыкәша ахаҿра еиҳа-еиҳа иԥшӡахоит. Абас еиԥш иҟоу арыцқьаратә мшқәа шықәсык хынтә-фынтә иҟаҵатәуп. Аус ахыруа рыҩнаԥхьа инхо аилыргара ҟарҵароуп, ақалақь ҳа ҳауп, иԥшӡазар ҳҭахызар, арыцқьарагьы аҭахуп. Аԥсуа телехәаԥшрагьы иазҿлымҳауп ари азҵаара, сгәаныла, иахьатәи амш шоуроуп, аха аԥша хьшәашәа асуеит, аус зур иҭахузар, амшгьы бзиан. Уаҵәы амшӡала ныҳәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, уажәы абри ҳаалгар, шьыбжьхьагьы ҟаҳҵоит, ҳақәныҳәоит, ҽаамшӡала ҳаиқәшәалааит. Иара убас арыцқьара амш рхы аладырхәит ахәыҷқәагьы. Хаҭала аԥсуа бызшәа арҵаратә центр иаҭаауа ахәыҷқәа амилаҭтә библиотека иаҵанакуа ашҭа еилдыргеит, агәамсамқәеи аҵлабыӷьқәеи уҳәа еизыргеит. Аԥсабара рыцқьара, апату ақәҵара, уи дара ирдыруеит, ара идәылҵны есымша ианыхәмаруа ахәыҷқәа рҭыԥ есымша еилдыргоит. Ҳандәылҵуа ирбозар џьара акы, ирышьҭырхуеит, иахьыхәмаруа, иахьтәоу, иахьгылоу, рыкәша-мыкәша иҟоу ацқьара иацклаԥшуеит даргьы. Аҟәа ақалақь Ахадара ауааԥсыра ирыланыҳәаз ацқьара амш алҵшәа бзиа шамоу убарҭоуп. Аҳҭнықалақь амҩадуқәа, апаркқәа уҳәа раӷьырак рхаҿра еиҳа ицқьахеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.